My sweetheart, how are you? I'm fine. How was school today? School was great. Okay. So what's up? But you didn't come pick me as promised. Oh. Mommy now, mommy now Now had to come and pick you. Pick me. Oh, I'm sorry, my sweetheart. See, you see, our senior engineer showed up today. Eh? A Friday for that matter. So I'm still stuck here with them. Yeah, that was why I couldn't come pick you. But don't worry, eh? Me and you this weekend, spend it together. Okay, Daddy. But Yes. are you coming back home now? Ah, no, I don't think so. Because our guys, they are still here. Oh. Even to come and pick this call, I have to sneak to come and pick your call. So what's up? I just want to tell you something. Okay, tell me. I'm here. Tell me. Come closer. Oh, okay. Make sure nobody is listening to this. Nobody's listening to this. It's just you and I. Just you and I. Tell me. So tell me. I want to tell you I love you. What? You want to do what? You said what? I didn't get that. I said I wanted to tell you I love you. Oh. Me and mommy and I love you so much. Oh, my darling. Oh, my darling. For everything you are doing for us. Oh. I'm proud of you, Daddy. Oh, my darling, I'm proud of you too. I'm proud of you, my sweetheart. Okay. You see, I love you guys. I love you so much. Bye-bye. Bye, my darling. Bye. Okay. Talk to you later. All right, talk to you later. Oh, thank you for reaching out to Daddy. The reason why I post this video here, I bring this video here because the video, this person who posted this video, if you go there, you will see many single mothers, many single mothers and men, they are there putting love. Oh, I love this now, I'm emotional. But most of those single mothers, they don't have patience enough to be with man. They no dey get patient a lot to be with man. You see as this baby like him papa. Even him papa dey with same house, so him papa go work now. Him papa go work, he dey call him papa say him papa no come carry am again for school because say na him mama come pick am. But only this Europe you go see say women, only them dey go pick their children alone. Only them dey bath them, only them dey carry their school. The children no dey see their papa. Because of what? Because of selfishness, interest. Because of they come to Europe. Because Europe, women have right to do anything they want. Men don't have right. So they are misusing their right in Europe because of one or two things. Everybody watching this video now is emotional, liking it, loving it. But you as a lady who is watching this video, most of una don't allow your baby father to come and visit the children. You don't want to be in that marriage, but still yet you don't want your baby father to come and see him children because your pepper body. You are in Europe and you still blame the men. Where they come, where they are blaming men, all of them, you will see that even this by stupidity and the real one, they are there blaming men. Some of you have four children, four baby mama, four baby father. You cannot tell me that all the whole baby father, they are wrong. You have to check yourself. Where you see this kind of thing, you go dey like am. Marriage is not for everybody. Marriage is for everybody. You have to check yourself. How is yourself? How are you doing? How is your character? No be only women get character, men get character. But if you are seeing the man character, make sure that he's the rightful, right owner of that character. Don't lie against the man. Okay, you ladies in Europe, this is what is going on in Europe. If anytime when somebody come and say the truth, all of una go dey vex, go dey shout, una go dislike that person, una go hate that person. But na truth the person dey talk. As una come see this pikin now with him papa now dey gist, now all of una come dey like am. Hey, I wish na this kind of man I marry. I wish you give that man that kind of credit of doubt. Make that man dey there for you. Where you dey wait for Kindergeld, you dey wait for child benefit, you dey wait for You want to control. You want to be in charge. You don't want any man to control you. You are in Europe, no be dem carry you come Europe. You dey do all these things. All these things dey your mind, and you still want a man wey e be say he want to dey do like this with your children. Meanwhile, you no dey submissive. See am, dem dey talk say men character no good, men character no good. My sister, na una own worse pass. The men character wey no good, na una find those men for una self. Some women, you go dey with them, they no even have respect, they no even have self-control, they no dey even sabi control themselves. Once e happen, papa, papa, you go call all the whole world. But if e still call, na him dey do the wrong thing o, but na him go dey still dey claim right. See am, me as Ogo Cosmos, eh? If you get my matter for your mind, say you hold my grudges, wetin I don do for your mind, my brother, hold am well, my sister, hold am well. Because as I dey like this, I know where I for dey do wrong, I know where I for dey do bad. You dey hear me? Me na person wey e be say, I no dey care whether you like me or you no like me. I care for wetin I dey do. Because why? I know say, apart from this social media, me and person never see for road, we come dey fight. Not my thing. Instead of me and you to fight, I bone you, I waka my own. You waka your own. I no go talk to you. So me and person no dey fight for street. Me and person no dey get wetin we dey drag. Apart from this social media, na you go fit see wetin I do you. Women for Europe, all of una dey think say una dey okay. Germany don put law now say if you no bring your baby father, they no go pay you again. That is a good thing. And the law dey come. The time wey the law go work, e go happen now. Many of una go really see am. You dey hear me? Whether you like, like my video. Whether you don't like, don't like my video. Always give your baby father chance to love the children. It's very, very important. Stop being aggressive wey no bring for it. Okay? Some people go say now, as he dey talk now, no be so him be o. No, my brother, my sister, try me. I'm not like that. Some people go talk, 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 talk. If somebody talk to you, ask am question. Ask am the question. Make he talk. Not just believe wetin person tell you. Don't believe in yourself. Don't think and start using it. Think. After you think finish, use am. How far? This thing wey I think, or person tell you something, ask am question. You sef, use yourself, think by yourself. That is this word for you. Okay? So my brothers and sisters, if today is your first time come across my YouTube channel, don't forget to subscribe, hit the notification so that any day, anytime I go live, I post video, you will be the first to see. I don really come back again. I don come with bumper to bumper. This kind of rant. There was a bunch of women surrender in my room. Bunch of women surrender in my room. Yeah. One love, my people. Please don't forget to thumbs up, share the video, okay? One love, my people. One love.